Tuaj noj ntses na. Lawv ua koj tau thiab na. Coj los thiab. Tos koj, tos koj, muab los. Koj los, koj los, dab ntawm Peb khwv haus qhov cawv meej. Peb thab pub haus npias thiab. Los zaum ho. Ua tshuav niag os thiab na. Cas lawv tsis txhiab tsuag tsuag li. Teeb luaj na. Muab tag kiag na, muab tag kiag txhua na, ib leeg ib tais na. Nej tsis noj ntses hau los? Kab tiam twg lawm? Kab tiam los no, ob tug ntawd phais qaum dib liab peb noj. Koj txhob tho li koj hau tas heev. Heev thawj lub tub tub, tsis tau tho. Ua cas nws yog no pheej muab saib mus saib los ne. Saib mus saib los, saib mus saib los laj tos no. Ua cas tus nam ko tsis thoob los? Loj lam na. Ua cas yeej kiag. Koj noj lub tsib. Nqa os mas liab kuj noj tau yij. Los zaum, los, los, cov los zaum. Ua tsis, es mus nqa mas kom mus tod. Maiv tsis noj. Tsis yig kiag, ces los li tsis yig kiag. Zaum pib zaum los mus na. Muab noj mov kom koj tso ze peb zaug xwb. Peb haus cawv tas no mov tsis tau muab cev los haus na. Peb haus meej tas no peb los haus na. Tsis tau haus mas yuav haus haus xwb mas, cev tus cev tus xwb tiag. Xav mus mas peb zaum no na. Muab cov dib ko ib co tso tom no. Cov dib os. Koj puas noj nyuj? Noj nyuj ho. Me, koj pawb pem mus, koj pawb pem mus, noj pem. Chưa vợ đâu. Tus lam los peb ua kev cai dab qhuas xwb na. Muab tais ko tsaws, muab tais qaub ko tsaws kiag. Tus diav peb tsis npaj ntau tuaj yog. Nyob tav no ces kav kuj tsis tuab kav zoo ib tug tsawg thiab peb na. Tsis muab tes. Tau los tab sis diav txaus. Diav koj ntim tsawg rab hais niam. Mus tod, mus tod, mus tod. Mus, mus lawm tom koj me. Rab ras me me aiv tus ne. Los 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 los. Los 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 los. Yawm yij, yij li koj zaum pem toj hab. Kuv nyob nrad pib koj tuaj koj, koj thiaj li tau txog. Ib tso lawm kuv tsis mom nrad. Em ngồi được không? Đi mặc quần đấy chứ. Tuần dĩ camera thẳng với anh. Hiền đứng dậy. Chụp cả đoàn, chụp. Đây, rau me ib tug tuaj mus los. Giống bắt đầu từ bên này. Hai người một, hai người một. Rồi, học cái tờ nét đua. Anh ơi, tạm dừng chụp cái ảnh kỷ niệm. Cho lên, nhấc bát lên mới. Chụp ảnh nào. Một. Từ từ, ai làm gì một hai. Có thấy mình đâu, có một hai là đúng rồi. Đây, chưa? Chưa. Đây. Một, hai, ba. Anh Sĩ. Một, hai, ba. Rồi, rồi. Uống, uống. Hai người một, hai người một. Muaj cov tais ntau peb rau, hov ntau mus, rau ntau mus, ba người bốn người một. Chia, chia, chia một tí. Mùa hớt này không biết đâu nhé. Đây, cái mùa gốc tre kìa. Mới về một hớt đây này luôn. Một hớt này không hết đâu. Một hớt này không hết đâu. Cái này bằng chén đầy, hai chén đầy. Cái này thì có đũa thì dùng đũa của mình thôi nhá. Không đủ bát thì uống. Có uống trước à? Uống trước. Ui, cái này sống là phi rất là. Cái hồng đây mà tôi tổng thế á. Chua con tàu. Lub txhais luaj ko ne, luaj ko ne. Chua con tàu. Muab tom ko los tuaj lawm na. Ib tau ne, tau mas lub ntawm ko, lub ntawm ko ne. Tuaj ko kuv yuav muab. Nej tus haus npias haus li na, nej tus haus npias kuj haus li na. Cả luôn này, không được ngon như thế này. Thế thì anh đi nhá. Rượu bún pê đấy. Ngon thật đấy. Cho em uống bia nhé. Rượu đi, tí nữa uống bia sau. Ăn ngay cả, ăn ngay cả cái này uống bia. Rau không phải có cho một rau lấy cho đó, lấy cho tao. Lấy vào. Có, chị uống. Mẹ, mẹ, ăn nó đây. Đây, còn bát nữa. Đây, còn một bát nữa. Tưởng các anh vẫn chưa uống rượu ấy. Đấy, mình mới vừa làm. Đấy, những người chưa uống ấy, uống tiếp ấy. Đủ rồi, đủ rồi. Nej haus kiag mam rau tom nej rov qab tuaj os. Haus kiag rau. No, no, xem nào. Đây, mình lấy đũa của bố mẹ cho mình cái thôi nhá. Dạ. Mình rồi nhá. Lấy đũa của mình thôi. Đũa mình nhá. Mời các anh nhá. Ăn đi, ăn đi. Ngon như sả ấy nhỉ? Ăn đi, ăn đi, ăn đi. Ăn đi, ăn đi. Uống thương lý của cái sừng này. Anh, vừa cá này ăn như nào? Cuốn cái gì? Ô, thế này. Ô, lá này còn lá gì? Lá ở rừng. Lá này nó vỏ thôi. Ôi. Neb ho rau tom koj mus li. Thiab tus tas los. Tshem rov qab. Tshem rov qab tuaj tod tuaj. Tshem rov qab. Tiếp tục quay lại nhá. Tay sạch mà, dùng tay bóc nhá. Vừa nãy rửa tay chưa? Rửa rồi. Rửa thật chưa? Hả? Thật chưa? Ít quá không đủ rượu nhỉ, phải ba chai thế này đi. Đây. Bác này. Ôi, uống bia thì uống nhanh nhanh xong mình cắt cái kia để rót rượu đây. Rượu sắp hết rồi. Cov nrad ne, cov na. Neb kuj haus npias neb kuj tsis kam kiag no koj mas. Haus teb rau koj. Haus npias, haus npias na. Txoj hnyuv ne muab tais twg lawm? Nyob tod, tod, tod loj dawb dawb. Đây, em này là của đây. Các bạn nhá. Anh ngồi sang nhá, anh ơi. Koj thiab thiab tsis sub na. Anh ngồi xịch vào đây tí. Thiab thiab ces na koj. No lawv thiaj tab tom txhab tawv na. Haus ib thaum twg paub sawv ne mus ntawm no tid thiab. Qhov no mas tas rau peb Ib ntsis mas peb mus, peb mus, peb tsis mus qaum dej, peb mus qab dej na. Nej hnab xub twg ne? Hnab xub, hnab xub cub kiag tom qab zeb tod. Ăn kiểu lần đầu tiên thôi. Cô cho quả này vào. Tết đây trôn luôn. Thế anh em ăn gì mà ăn hết, hết là chết chung. Không đâu, ăn gì đó. Đúng rồi, cho hai em ăn đi. Không tí mình chết. Cơm này ăn như cơm hơi cứng. Đấy, có cơm. Nhưng mà không có gì cả, toàn lấy tay bóc thôi. Muab diav, muab diav los peb haus kua thiab. Tab loj twm lauj. Muab los rau lawv tod. Rau mus pov txwm los tab tom na. Mas rau kuv muab qhov no kheej tom nej xwb. Peb leeg plaub leeg. Plaub leeg. Mai có bọn sinh viên nó mua là con gà 10 triệu làm bốn con vịt thì thôi đấy, ăn thì quên luôn. Bảo là nếu lần sau có mua ăn ngan ngon thì ngan vịt để anh mua, mua ở trong bản. Còn mua ở chợ thì tuần mua đi đâu? Mà có em nào đây Vĩnh Phúc không? Người ta bảo hay củ lạc đấy. Toàn đồ 88 mà. Chú Trương bảo toàn đồ 88. Đó, đồ 88 mà, hay củ lạc hết. Ib tug zov ib tug, ib tug zov ib tug. Ngồi kiểu hai chân, ngồi chỉ sợ ngã ngửa, ngã lăn xuống suối rồi. Ho của em cũng khác gì đâu, thầy cứ ra ngồi thầy biết. Đến vòng mình nào. Vòng mình tiếp theo. Vòng tiếp theo. Anh này. Anh Bằng đấy. Ta là thầy giáo à? Vâng, em thầy giáo dạy dưới Hà Nội. Nhá. Mà sao anh cũng gọi thầy, hai đứa này cứ gọi thầy. Tui gọi mày tao. Láo, láo thật. Khỏi nhá. Chỉ có sĩ nữa, sĩ nữa là học sinh thôi. Không là học sinh. Koj lub hauv kuv meej na. Ua neb tsis tau rau kuv, lub dev kuv ntxias. Mua hai bát. Cái này là bên này thầu nhá. Không. Em học sau anh Ly một khóa. Ua, muab no rau tom nej, muab kiag nej cov tom koj tw, koj tawm kuab kiag. Koj tsis tsaib pas, kuv tsaib pas los yog tsaib pas tas kiag. Ua cas zaus nej, nej cov ntim rau. Mai là được nghỉ nhỉ? Được nghỉ các thầy mới được lên trên này. Vâng, đợt này bọn em lên đây công tác. Đáng lẽ tỷ phải ngồi đây này.